Anabel de nuevo. Sé que no pude contarte mucho la otra noche porque estaba realmente asustada. Y ya sabes por qué. Bueno, te voy a contar acerca de los mitos y verdades de nuestras debilidades. Sé que quizás en la televisión o en alguna película o en algún libro has escuchado o leído acerca de lo que nos hace mal, lo que nos hace mal a nosotros. Pero verás, no todo es cierto. Recuerda que no puedes decirle esto a nadie, y menos que lo que yo te conté, ¿de acuerdo? Así que, shh. Recuerda que esto es entre tú y yo, ¿vale? Ok, empezaré. Sé que, bueno, en las películas o quizás en libros has leído acerca de que las cruces nos hacen mal, o los dientes de ajo, o el sol. Pero, como te digo, no todo es cierto. Es más, te puedo asegurar que yo misma he visto cruces y también he tocado ajos. Y créeme que no me ha pasado nada. Acá me ves, hablándote. Y sigo sana. Bueno, algo así. Bueno, sabes que a lo que me refiero. En fin. Casi lo único que nos hace mal es prácticamente el sol o el fuego. Nos hace daño, pero no nos mata. Todo lo demás es mera ficción. Es por eso que siempre nos juntamos en la noche. Por eso, es por eso que yo siempre vengo a tu casa de noche y conversarte estas cosas. Aunque tampoco es que seamos inmunes a las balas o a caídas a grandes distancias o a los mismos golpes. De hecho, en eso nos parecemos bastante a ustedes. Obviamente, si me disparas, voy a sentir dolor y me vas a hacer daño. No es que me vayas a matar, pero sí me vas a hacer daño. Ahora lo mismo si me cayera de una distancia más o menos considerable. Igual me haría daño, no me mataría, pero me haría daño. Es lo mismo que les pasa a ustedes. Asimismo, pasa con el alcohol. Los vampiros no comemos ni tomamos bebidas. Pero sí, cuando la sangre que nosotros bebemos está alcoholizada, nos vamos a emborrachar, como dicen ustedes. Nos vamos a adormecer, a debilitar. Lo mismo que pasa con ustedes cuando toman unos tragos de más. Así mismo. Bueno, creo que ya debes irte, aunque esta es tu casa. De hecho, yo soy la que debería irme. Así que, bueno, te deseo una linda noche. Porque
no será así.